Nunga mangarade hami, tatiop ma suang songon i di hita na marhahamaranggi, rap mangadopi ma hita di na pasahat tudu-tudu sipanganon pamulanta. Tatiop ma. Jadi on pe di na laho pasahathon tudu-tudu sipanganon hita, nunga rap ma hita ate. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, di ari na uli di bulan tano parasian on, ro do hami, raja ni pamoruonmuna marga Nababan, masahathon tudu-tudu sipanganon tu adopan ni raja i. Molo tung songon on pe hasahatan na maradophon raja i, las ma rohamuna tulang na burju. Asa songon na nidok ni natua-tua ma dohonon nami, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo songon on dope na boi tarpatupa hami maradophon hamu, hula-hula nami Raja Barita, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Suang songon i ma di hamu amangboru nami, mangarade ma hamu, ro ma hami pasahathon dengke simudurudur. Na uli, na uli tulang. Di hamu amangboru nami raja i Nababan. Parjolo mauliate ma dohonon nami di hamu saluhutna amangboru nami, nunga dipasahat hamu tu hami tudu-tudu di sipanganon. Mansai las roha nami. Hami pe amangboru bahenon nami do las rohamu. Pasahaton nami ma dengke simudurudur, dengke na mokmok, dengke sahat. Tangiang nami ma on tu Amanta Debata. Udur ma hamu tu dolok tu toruan. Tamba ma angka pansamotan di hamu timpahan ni Amanta Debata. Sahat ma di hamu panggabean parhorasan di hamu saluhutna amangboru nami. Dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua. Sahat ma solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ma ulaonta on ditumpahi Amanta Debata. Sahat ma hita on na marhula boru tu panggabean sahat tu parhorasan. Emma tutu. Tajalang ma. Jalang hamu ma. Mauliate ma roha nami di Ho ale Tuhan pardenggan basa, marhite-hite Kristus Jesus Tuhan nami. Di arian na lambok on ale Tuhan marpungu do hami, pomparan ni ompu nami Borsak mangatasi Nababan, boru, bere dohot nang ibebere dohot na dongan sahuta dohot na di ontang nami ale Tuhan, maradophon raja ni hula-hula nami, Raja Ambarita, dohot angka uduran ni nasida. Di gok las ni roha do hami di apala tingki on ale Tuhan. I ma di na laho mambuka parsaripeon na imbaru, anak dohot boru ni huriami. Tuhan Debata, di angka sisolhot nami pe ale Tuhan na so haru sahat dope di apala tingki on. Pataru nasida, iring-iring nasida ale Tuhan, patolhas tu inganan on di bagasan las ni roha, asa boi hami ale Tuhan marsaor mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Tongkin nai ale Tuhan, naeng uduton nami ma angka ulaon nami, andorang so diuduti hami ale Tuhan, manjalo gogo hami sian hamoraonmi. Tupa do sipanganon dohot siinumon na pinatupa asi dohot holong ni roham. Pasu-pasu ma i ale Tuhan, pangkorhon gogo na imbaru di parngoluon nami. Tangkasi rajumi hami, gok dosa do hami ale Tuhan, badia do anggo Ho. Jumolo ma sesa dosa nami na godang i, asa taruli hami hasahatan ni pasu-pasum. Jalo ma tangiang nami mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amin. Sai anggiat do ahu tu Ho, cinta hian do ahu. Di hamu hasuhutonnami, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami donganmuna sahuta, punguan Dos Roha, i ma na mangadopi pesta naung manjalo pamasumasuon ni anakkonta sian joro ni hurianta i marhitehite naposona i. Las ni rohamuna i do suhutnami, las ni rohanami. Hami sian donganmuna sahuta nga gok las ni roha. Sai anggiat ma rumah tangga na berbahagia, rumah tangga na hasea i anakkonta i, na tau las ni roha di hita, sangap ma di Tuhanta. Jadi dison ala na pangoli anak do hita, ba tumpak ma sian hami ate, sian on i do tabaen songon biasana. Jadi las dison ma annon pasahatonnami songon anggaran dasar na tabaen. Jala dison ma pasahatonnami annon songon parbue ni las ni rohanami manompaki ulaonta on. Ba las ma rohamuna, songon hata ni natuatua ma dohononnami: Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Tu hamu pengantin baru, nangkaning na dijalo hamu padan parbagason i sian Tuhanta, sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona i. Momen berbahagia ma on di hamu selama hidupmuna ate. Jangkon hamu ma poda. Ingot ma, ingot hamu tongtong patik palimahon i na pasangaphon natuatua. Asa marlas ni roha natuatua, ba las ma roha ni natorop, songon i ma nang di jolo ni Tuhanta. Hami sian dongan ni sahuta ni bapa mandok selamat berbahagia menempuh hidup baru di hamu pengantin. Songon hata ni natuatua ma na tongtong pasahatonnami tu hamu: Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Langka ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgoman. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sai leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean. Tuhan ma na memberkati. Jadi di hamu amang parmusiknami, ala naeng pasahat tumpak ma hami, baen hamu ma jo Perahu Cinta ninna. Perahu Cinta. Di sana perahu kertas, di sini perahu cinta. Mari kita bertemu di panggung. Musik. Borta Barat. Dari Toronto. Mister Tumeang. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, tu hamu dongan parsautan nami, amang ambarita dohot halak inang, suang songon i keluarga besar Nababan. Dison marnatampak do hami ro sian dongan parsautaon satahi Pondok Kelapa. Rampak do tong hami dison sian punguan WIK Pondok Kelapa dohot perwakilan sian gereja. I ma diala joujoumuna, gokhonmuna tu acara ulaon saonari on. Jadi, na ro do hami marlas ni roha di ulaonta sadari on, i ma na pamuli boru hita sian punguan satahi Pondok Kelapa. Jala ala dison adong do penasehat nami, panasehatan sian dongan sahuta satahi Pondok Kelapa, diampehon hami ma hata tu nasida, mandok hata gabe hata horas do angka tangiang pasupasu tu boru dohot helanta dison. Dipasahat hami ma tu hamu. Horas ma di hita, andorang so sahat tu pengantin, ala kebetulan pinupus Nababan do ahu. Jadi dison do nang apala nang tulangku dohot inang bongku. Marga Simamora do ahu. Ya. Jadi las roha. Songon nangkin ala pinupus Nababan, baen apala tong hudokkon do tu hamuna, selamat ma ate. Nga paraman nami on, nga saut be tu boru ni raja i. Hatop ma di tandorna. Jadi songon i ma nang tu keluarga besar Ambarita. Las roha ni punguan i. Tarida do di haroro ni punguan i nuaeng dison. Marlas roha. Nunga saut angka na sininta ni rohanta. Jadi natuatua mandok tu amang dohot inang, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amang inang, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Kedua pengantin, sekali lagi, katakanlah saya panggil tulang naposo ya, nggak apa-apa ya. Karena ini mamak boru Nababan ya. Saya senang juga kalau ketemu sama angka Nababan, ya kan? Jadi selamat untuk kedua pengantin yang kami doakan, pertama, biarlah Tuhan senantiasa bersama-sama keluarga kalian, ya. Dan tentunya kami juga berharap, andalkan Tuhan dalam kehidupanmu. Ya. Sini sekarang ada punguan parsahutaon satahi Pondok Kelapa. Kami setiap bulan ada kebaktian di parsahutaon itu. Sangat luar biasa. Dan bapak sama mama juga selalu kami bersama-sama. Ya. Jadi begitu dapat undangan itu, saya bilang, saya katakan, saya akan datang di situ. Karena kebetulan dua acara hari ini dari gereja HKBP Jatiwaringin. Satu di Sopo Marpingkir, kami juga dapat undangan. Ya, karena juga Pak Situmorang, Inang boru Marpaung juga teman juga. Tapi saya pikir ada di sini teman, ada juga di sini anak tulangku gitu. Ah, udahlah, saya duluan dulu ke, apa namanya, Grahadi Lima. Nanti habis ini baru ke Sopo Marpingkir. Ya. Jadi kalau bahasa Bataknya ini, kedua pengantin ya, kami sampaikan, apa namanya, hata Batak ya, nanti tanya Bapak lah apa artinya ya. Iya. Hau na mardangka tubu di topi ni tapian. Tu dia pe hamu malangka, tusi ma dapot parsaulian. bintang na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di hamuna kedua pengantin, anak pe riris, boru pe torop, donganmuna saur matua. Sahat solu, sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat pamasumasuhon dohot ulaon adat apala di ombas on. Leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Amang pargonsi, ala naeng pasahat ganti ni ulos ma hami tu kedua pengantin. Jala las do rohanami ro tu inganan on. Baen damang ma jo gok las ni roha. Mauliate. Gokkon sipaimaon, joujou sialusan, digokkon joujoumuna tu hami keluarga barita, tu punguanta pensiunan ale-ale bea cukai. Ro do hami marnatampak apala di tingki on, na dohot do hami marlas ni roha di parmuli ni borunta apala di tingki on. Songon sada ni rohanami, sada ma tangiangnami tong tu Tuhanta, dilehon ma di hamuna hahipason, ganjang ni umur, laho marmurumuru sude angka pinomparmuna. Tu pengantin pe, dohononnami do, hadirkanlah Tuhan dalam keluarga, jalinlah komunikasi yang baik, karena dalam keluarga yang paling utama adalah komunikasi. Ketika kalian berdua berkomunikasi, pastikan salah satu dari kalian mendengar dan mengerti komunikasi yang kamu sampaikan, sehingga feedbacknya akan baik adanya. Sahali nari dohononnami ma, songon sada ni rohanami, songon sada ni parrohanami ma tangiangnami tu Tuhanta, dilehon ma di hamuna hahipason dohot ganjang ni umur. Mauliate ma di Tuhanta. Parmusiknami, ala naeng ro ma hami sian ale-ale pensiunan pegawai bea cukai laho mandapothon keluarga ni laenami Ambarita, baen hamu ma musik. Mauliate ma di Tuhanta, siala pangiring-iringna do di hita, boi hita sahat tu tempat on. Jala mansai denggan jala uli dibereng hami saluhutna ate. Jadi selamat ma tu abang iba dohot tu kakak iba na uli ate. Jadi digokkon do joujoumuna ro do hami sian donganmu SMA Pedal. On ma hami ni. Nga pe so sadia, ba mungkin angka na dongan nami angka na asing, sai angka acara na denggan ma i ate. Jadi hudokkon nami tu hamu ba selamat ma ate. Nga dua na husimpan. Hape hami godang dope na so na minungku, jadi masitamiangan ma hita ate. Jala tu abang iba dohot tu kakak iba si Ester ate, selamat ma. Sai tamba ba umurmu, tamba angka pansamotan ate, asa boi hita on kembali marria-ria tu joloan ni ari on ate. Jadi untuk anak kami si Jones sama Maria, selamat bahagia, Tuhan memberkati ate. Sai hatop ma dapot angka cita-citamuna, dapot momongan ate. Jadi songon, jadi. Halo, alana si Ester dongan nami, antar adong do hami agak paropera saotik, dia senang marjoget. Kami minta musik Si Doli Pargitar, lagu opera. Si Doli Pargitar. Ate parmusik nami, Si Doli Pargitar. Oke, Si Doli Pargitar. Ro do hami sian punguanta Ompung Sangga, laho mambahen hata horas-horas, selamat ma di abang ate. Parjolo tu si Jannes ma dohot parumaen nami Maria, selamat ya. Sudah dipasu-pasu di gereja. Kiranya Tuhan Yesus Kristus yang menjadi dasar rumah tangga kalian. Apa pun tantangan yang kalian hadapi, tetaplah jangan lupa akan Tuhan. Suang songon i di hanami ya. Selamat abang ate. Nga perjuangan on memang. Jadi masitangiangan ma hita. Asa hita sude songon on. Bersukacita, dapat jodoh semua keturunan kita. Ndang pola ganjang huhatahon. Eme Sitamba Tua ma Parlinggoman Sigorok. Debata sibahen tua, sude ma hamu diparorot. Parmusik nami, bahen ma musik na hombar tusi, naeng mangalean tumpak hami sian punguan dohot sian pribadi nami. Mauliate ma. sahat ma saonari hami dison marnatampak ma sian punguan dohot pomparan Raja Nauli se-Jabodetabek. Mauliate ma parjolo di Tuhanta, ala asi dohot holong ni rohana boi hita marlas ni roha di bagasan sadari on, i ma di pesta anak nami, Janes Ripai dohot parumaen nami. Songon anggaran dasar, molo pangoli anak, manumpahi do punguan. Jadi, marhite tumpak on, unang bereng ma sian isina. Bereng ma tangiangta, ulaonta do on, sisada ulaon hita. Molo aha, sai Tuhanta manggohi sude, laho manumpahi di ulaonta di sadari on. Tong do songon i, tangiang nami sian punguanta. Sai martamba ma berkat manang pasupasu sian Tuhanta di keluarga anggi nami, tarlumobi ma di anak nami, Jen Ripai dohot parumaen. Jadilah kalian menjadi keluarga yang menjadi contoh, menjadi ditiru, harus membanggakan sama orang tua. Terlebih takutlah akan Tuhan, karena itulah awal dari semua kebahagiaan kita, kesuksesan kita dalam menempuh semua aspek kehidupan. Itu aja pesan kami, amang ate dohot inang. I ma. Songon i mungkin sian hata sian punguanta, songon adong hata na tua-tua, eme sitambatua ma pardenggan ni siborok. Amanta na martua ma na marparorot hita saluhutna. Botima, adong hata tambahan? Amang pargonsi nami, baen hamu ma musik hombar na tusi, naeng ro ma hami, Raja Nauli, manumpahi. Di las ni rohamuna hasuhuton bolon di hita punguanta sektor Jati Asih nang Bekasi. Tongtong do marlas ni roha punguan i. Manang songon dia pe di na parumaen na manjalo pamasumasu parsaripeon ianakkonta sian bagas joro ni Tuhanta. Dipatulus, jala singkop ma na denggan tu joloan ni ari on. Jolma sitiruon, jolma na mangihut di angka poda sian hita natuatuana ate. Dohot di hamuna na marhahamaranggi, di hata ni natuatua, Pulang Sibaganding ma didok di Pangarangan. Tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan ma hita. Tongtong ma hita marsipairingiringan. Songon i do nang di sian punguanta i. Manang songon dia pe tumpak na boi tapatumpak, sian hita do on laho tu hita. Di hata ni natuatua, titi ma na tihompa, golanggolang ma tong parahuna. Songon i pe na tapatumpak, Tuhanta ma tong manggohi pinasuna. Songon i do nang di hamu anak ni bate. Di angka punguan Bekasi songon on ma. Dos ma rohamuna, manang tu dia tu dolok tu toruan. Di hamuna na mamungka marrumah tangga on. Tangiang nami antong tu joloan ni ari on. Pinarhujur ma di bona ni tapian. Sai tu dia hamu mangalangka anak nami dohot parumaen nami, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma, simonang-monang ma Tuhanta manggohi na uli. Sian hami dohot sian punguan Bekasi. Jadi sektor Jati Asih. Songon i ma na boi hupasahat hami, Tuhanta ma manggohi pinasuna. Botima. Jadi, tarlambat hami ro da dohot omakmu. Manaili martinangi ma Debata di hamu keluarga na imbaru. Sai diramoti Tuhanta ma hamu di parsaripeonmuna. Gabe keluarga sijoujouon hamu di tongatonga ni bangso Batak. Nga ganjang i pasahat nangkin sebagai penasehat, ho na manambai ma. Taruli ma hita saluhutna tu joloan on dipasupasu Tuhanta. Horas ma di hita. Ende. Ala dison. Ai si Bulbul do. Ai si Bulbul on i amang parkete ma i. Alai hinsa ma be hamu ate. Menghemat waktu on. Baen. Jadi mauliate ma di hamu amanta raja, inanta soripada, di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Borsak Mangatasi, dohot raja ni dongan sahuta, dohot angka na mangkaholongi hami di apala tingki on, di na pasahathon songon pangurupion di hami hasuhuton. Sai Tuhanta ma na mangalehon hahipason nang haganjang ni umur di hita saluhutna. Tuhan ma na mandongani hita. Horas, mauliate. Ini ada satu bakul penuh. Songon i ma sunsut ni las ni roha di hamu rumah tangga na imbaru ate. Dison, ambillah, atau bahasa Batak, bahasa Indonesia? Bahasa Batak aja. Ngerti? Bahasa Indonesia. Oke. Ambillah sebanyak-banyaknya. Ya. Dengan tiga jari aja deh. Setelah itu, angkat ke atas, nanti dipoto. Setelah dipoto, masukkan ke kantong suamimu. Oke? You know? Oke, please, you take. Banyak-banyak ambil. Banyak-banyak. Lagi. Kurang lagi itu. Banyak langsung gomak. Ah. Iya, coba dipoto. Hudokkon godang buat ningku do nian. Oke. Masukkan ke dalam. Horas jala gabe. Jadi songon i ma di hamuna haha partubunami Ompu Baligaraja, sian hami anggi partubumuna, nunga sada dos rohanami jala sada tahinami, asa hamu ma na pasahathon tu anggi dolinta Tuan Sirumonggur na gabe raja na pinajolo di na laho mangalusi sisesungkun ni raja ni hulahulanta, Raja Ambarita Raja. Partingkian on pinasahat ma tu hamuna. Boti ma. Jadi mauliate, gabe ma jala horas di hita sude angka na mardongan tubu pomparan ni Borsak Mangatasi. Ala tong do hita marsada angka di hita las ni roha pomparan ni ompunta Borsak Mangatasi boru bere di pada tingki on. Tongtong do marjolo tadokkon tu Tuhanta pardenggan basa, ala dilehon di hita hahipason di bagasan sadari on, boi hita rap hundul denggan satahi saoloan. Mauliate ma. Jadi mauliate ma dokkon hami tu hamuna pinompar ni ompunta Sunggu Raja. Dipasahat hamu tu hami sebagai hamuna Balige Raja. Saonari sahat ma tu hita Balige Raja. Hita Balige Raja na laho sahat panungkunan, ise ma hita pasahathon tu anggi dolinta pomparan ni ompunta Tuan Sirumonggur. Boha, sada ma sinompa gadong, dua sinompa uli, dung na sala pe mangkatahon, sude ma hita mandokkon hata na uli hata na denggan ate. Mauliate. Jadi songon i ma tutu tu hamuna Ompu Sunggu Raja. Mauliate ma. Pos rohamuna hujalo hami pe hata na nilehonmuna tu hami na laho pasahathon tu anggi dolinta pomparan ni ompunta Tuan Sirumonggur. Tongtong ma didongani Tuhanta hita. Mauliate ma tu hamuna Sunggu Raja. Anggi partubu. Jadi mauliate ma tu hamuna anggi dolinami pomparan ni ompunta Tuan Sirumonggur, tangkas ma tutu di hamuna. Songon pandokkon ni natuatua, inna tinallikhulikhuli tarida holiholi. Molo ahang na marulaon, anggina ma na panamboli, nang songon i sebalikna. Opat hamuna anggi dolinami dison. Tolu do hamuna na hadir, nang so goari ulala nga iboto hamuna i ate. Jadi tangkas ma tutu baleonnami tu hamuna, tu hamuna anggi dolinami sian Tuan Sirumonggur. Pasahat hami ma partingkian tu hamuna. Dos ma rohamuna. Alai tolu ma hita na adong dison. I ma Siuraturat, Ompu Godang dohot Ulang Begu. Di hamu anggi partubunami, Ompu Ulang Begu, asa tapasahat tu Sipaitonga. Boha? Dohot donganku Siuraturat. Torop do hita dison pomparan Siuraturat. Sada ma hatanta. Mauliate, gabe ma jala horas. Jadi, mauliate ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Borsak Mangatasi na bolon i, asa sahat ma songon natuatua, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, horas ma hita na marhahamaranggi, jala sai tongtong ma hita masipaolooloan. Asa dapot songon natuatua, asa marluga ma solu bolon, marluga ma tutu manopinopi, molo marulaon hahana, anggi doli ma na gabe panamboli, songon i ma nang sebalikna. Alani di ho uda anggi partubu, nga dipasahat hahadolinta tu hita na gabe hita raja parsaut, raja pangalusi di hulahulanta Raja Ambarita. Alani ulahon damang ma di bagasan roha dohot di bagasan serep ni roha. Boti ma uda, ulahon damang ma, mauliate. Borsak mangatasi Nababan boru bere. Jala i do na taulahon na sai laho. Di hata ni natuatua, tali hulinghuling, tarida holiholi. Molo di hahana antong hasuhuton, anggi na marpanamboli. Di dos ni rohanami sian hami anggi doli, mardongan las ni roha hujalo hami ma i. Ia on pe nuaeng di hita, di dos ni rohanta na gabe sipaintonga. Sian ompunta Siuraturat, ompunta Ulang Begu Siampudan, sian Ompu Godang Manarara di Panjolo. Nang di hita pe Ompu Godang ate, nga jalo sita hita, ahu sandiri ma dison na gabe raja pangalusi. Di tampulak singibanding manilong pangiringan, dipasupasu Tuhan ma hita di tingki on. Tongtong ma hita marsipairingiringan. Alai marpangidoan ahu pribadi sandiri, di na hurang lobian on, di pangalusi ni raja ni hulahulanta Raja Ambarita, denggan ma hita nanget marsigoitan ate. Pos do rohangku di hita saluhutna, marhite tangan na didongani Tuhan i na. Suang songon i nang di raja ni dongan sahuta, sisada bulan ma hita raja ni dongan sahuta. Gabe hasuhuton bolon. Toho ma songon nidok ni natuatua, marluga ma siualu bolon, nilugahon ma manopinopi. Hami anggi dolimu ma na gabe suhut bolon di ulaonta sadari on, hupasahat hami ma tu hamu hahadolinami na gabe panamboli, hamu ma na marsiaturan na gabe raja parsinabul di na laho manungkun manise raja di pamoruonta Raja Nababan. Jalo hamu ma di bagasan las ni roha, jala ulahon hamu ma di bagasan unduk ni roha. Jala marpangidoan hami, hamu ma na marpanangkasi di parhundul ni raja ni hulahulanta dohot tulangta. Antong hupasahat hami ma tu hamu hahadolinami. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di punguanta di bagasan sadari on. Di hamu anggi parhundulnami, anggi dolinami. Toho do na nidokmuna i, dua do hita pomparan ni Ambarita Raja. I ma hamu anggi doli na sian Ambarita Lumban Pining, hami ma sian hahadoli Ambarita na sian Lumban Pea. Nangkining unang dipatangkas hamu di ulaonta di bagasan sadari on, hamu anggi doli ma antong na mangkasuhuthon dipasahat hamu tu hami hahadoli, asa hami hahadoli ma na gabe parsinabung. Pos ma rohamu amang uda, hujalo hami ma i di bagasan las ni roha dohot unduk ni roha. Mauliate ma. Suang songon i ma nang di hita pomparan ni Ambarita Raja na sian Lumban Pea. Tangkas di ulaonta di bagasan sadari on nunga dipasahat anggi dolinta Ambarita na sian Lumban Pining tu hita Ambarita na sian Lumban Pea. Asa hita ma na gabe panise di ulaonta sadari on manise pamoruonta Raja i Nababan. Jadi songon i ma amangboru, nunga singkop hami marsirenggetan hata, sian hami hulahulamu Ambarita Raja, nunga be mangarade hami. Boha amangboru, nga boi ulaonta? Nunga be mangarade hami di sungkunsungkun i. Pinasahat ma tu hamu hulahulanami, boti ma. Amangboru, parjolo ma mandok mauliate hita tu Amanta Pardenggan Basa, di siala asi dohot holongna na tongtong mamasumasu hita, marhasehaton hita marpungu di inganan on, i ma na mangulahon ulaon adat sihabatahonta i. Anggiat ma marhite ulaon adat na tapatupa sadari on, lam manambai angka las ni roha di hita na marhulahula boru. Amangboru, didok natuatua, piltik do inna mula ni gitar, pekpek do mula ni gondang, serser do mula ni tortor, sise do ianggo mula ni hata. Artia ma inna mula ni ari, sipahasada ma antong ianggo mula ni bulan. Raja ni amangboru, naeng mulanta ma mangkatai, antong pasahat hamu ma jo parjolo pinggan panungkunan. Gabe ma huminang ruas, mauliate ma di Tuhanta. Asa barusbarus ni gaja ma di rura Pangaloan. Molo marsuhut raja antong ingkon do oloan. Molo nioloan angka tamba ma pangomoan. Mangarade ma raja i, asa ro hami na pasahathon. Nunga mangarade hami, amangboru. Pasahat hamu. Mauliate ma, amangboru. Na uli, raja nami. Dison nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan pasu, pinggan panungkunan na peak di pinggan pasu. Dison adong do mardongan harbue pir manang boras sipir ni tondi, harbue pir. Pangidoanta tu Amanta Debata, pir ma inna pongki, bahulbahul ma ianggo pansalongan. Pir ma hita saluhutna, lujuluju ma nang di hita angka pansamotan. Dison adong do demban tiar, napuran sirara uruk, hasoloman ni amanta raja. Di bibir do ianggo tabona, di bibir do ianggo daina, di tolonan do ianggo tabona. Napuran ma inna tanotano, rangging marsiranggongan. Molo tung pe badanta padaodao, di bagalan asi dohot holong ni Tuhan, tondinta i hot ma marsigomgoman. Ima, raja nami. Dison adong do ringgit sitio soara, rupia na tinompa ni pamarenta. I ma di angka hasoloman ni inanta soripada. Asi ma roha ni Tuhan, lam ditambai ma di hita angka pasupasuna tu angka ari na mangihut. Tarlumobi ma angka pasupasu parpinomparon di sundut di angka na mangihut. Ima, raja nami. Amangboru, nunga sahat be tu hami pinggan panungkunan. Asa dohonon nami ma, sahat ma solu, sahat tu bontean. Sahat ma pinggan panungkunan on tu hami, saur ma hita leleng mangolu jala tongtong diramoti Tuhan. Amangboru, sian pinggan panungkunan on hubuat ma jolo tolu. Na uli, raja nami. Tangiangta jala pangidoanta ma on tu Amanta Debata asa tubu ma di hita angka dalan ni ngolu. Jala marpangidoan amangboru mangido tingki satongkin asa hupasahat jo ondolan ni pinggan panungkunan. Na uli, tulang. Naung pinasahatmuna on. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, parsadaan pomparan Ambarita Raja. Nunga hubuat sian pinggan panungkunan on tolu. Na parjolo hupasahat hami ma ondolan ni pinggan panungkunan tu pomparan ni Daompung Siampudan sian Lumban Pining. Jalo damang ma. On ma ondolan ni pinggan panungkunan tu hita pomparan ni hahadoli na sian Lumban Pea. Jalo damang ma. Jadi ianggo na sasada on, didok na tuatua, nidurung inna porapora, mangihut do antong anggo sibahut. Molo mangulahon angka las ni roha, molo adong upana, baenon ma antong tu hajut. Hupahantungi ma jo, amangboru. Jadi songon i ma, amangboru. Na uli, tulang. Adong do pandohan ni na tuatua, binumbut inna hatunduhon, putikon ma antong ianggo bulung ni halosi. Nunga dipasahat hamu nangkin tu hami hulahulamuna Ambarita Raja pinggan panungkunan. On pe hupasahat hami ma tu hamu, amangboru, sada pinggan pangalusi. Na marlapatan ma i, amangboru, asa sada ma annon hamu saluhutna, amangboru nami, Raja Nababan Borsak Mangatasi, mangalusi sungkunsungkun dohot sisesise nami hulahulamuna marga Ambarita Raja. Boru nami. Mauliate ma, raja nami. Di hata ni na tuatua, agung sabangunan, ulaula ni pargonsi. Nunga hupasahat hami nangkaningan pinggan panungkunan. Sahat ma tu hami pamoruonmuna gabe pinggan pangalusi. Mauliate ma di Tuhanta. Songon i do nang di hita na mardongan tubu, nunga dipasahat raja ni hulahulanta Raja Ambarita na gabe sada, asa sada hita mangalusi ate. Tuhanta ma mandongani hita saluhutna, botima. Di on pe, raja nami, di hami pamoruonmuna, nunga mangarade hami di sungkunsungkun ni raja i, botima. Mauliate ma, amangboru. Amangboru. Uli, tulang. Nangkin nunga rap hita mangkasagathon lompan juhut na pinatupamuna i. Butong mangan indahan las, sombu minum aek sitiotio na tinahuanmuna i. Asa disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do nang tabona. Tarida sirana sirsir nang asomna. Asi ma roha ni Tuhan, dipasupasuhon ma i asa anggiat gabe hasehaton jala gogo na imbaru di hita tu angka ari na mangihut. Jala marpangidoan ma hita, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipanindak panaili ma i, sipaneang holiholi jala sipalomak imbulu. Emma raja nami. Asa dohonon ma raja nami, bagot na marhalto ma inna tong di agatan di robean. Horas ma naung manganhon, tamba ma parsaulian di hamuna na patupahon. Amangboru, bangkona do i, jolo ninangnang inna asa nisungkun, asa jolo pinangan ma tong asa nisungkun. Na marpanungkun ma hami amangboru, sipanganon masak naung tahasagathon i, dohot tudutudu ni sipanganon naung pinatupamuna i, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma hamu amangboru nami marboaboa. Mauliate ma tong di Tuhanta. Marhite gokhon dohot joujou nami sian hami pamoruonmu na Borsak Mangatasi Nababan. Ro hamu sian bagasmuna, ingananmuna raja nami dohot uduranmuna saluhutna. Di inganan na diparade hami tongtong di bagasan hahipason. Marhite ulaonta di bagasan sadari on antong marsangap ma goar ni Tuhanta. Tapuji ma goarna hot ro salelenglelengna. Emma tutu. Marhite i marmanangkasi ma antong di studio na sagathon i. Ndang tois ndang holit manang songon dia pe na hupatupa hami. Raja nami, maradophon hamuna na niontang hami, raja ni na huparsangapi hami. Marbau tandok inna marbau holiholi. Otik sibutongbutong godang siputing tondi. Otik so sadia pe sipanganon na tasagathon i raja nami, sipanganon ni dalan las i. Asa mamasumasu ma tong Tuhanta Debata. Asa pamurnas ma i tong tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipalomak imbulu ma i jala sipaneang holiholi. Emma tutu. Songon dohonon di hata ni natuatua raja nami. Titi ma na tinompa, golanggolang ma tong pangarahutna. Songon i pe na boi hupatupa hami, Tuhanta ma antong manggohi pinasuna. Marpanangkasi ma tong raja i situtu ma na sagathon i maradophon hamu hulahula nami. Dalan pasangaphon. Tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma tong manurba, tangkas ma, tangkas ma hami antong marboaboa. Di tangkas ni panggabean i, di dalan na las i panggabean parhorasan. Sidoboti ma hami tulang na basa, botima. I do amangboru, parhorasan panggabean do ate. Na uli tulang. I do tutu amangboru na patarsintasinta, asa anggiat lam tubu di hita hagabeon jala tongtong hita di bagasan parhorasan. Binsar ma inna mata ni ari mandompakkon dolok panatapan. Sai binsar ma di hamu angka na uli, sai martamba ma angka pansamotan. Sinur ma pinahan gabe na niulamuna mangomo di partigatigaan, horas-horas hamu di pardalanan. Amangboru, marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan, siangkup songon rap hundul, siudur songon rap mardalan. Ulos surisuri bongka di tongatonga. Angkup ni parhorasan panggabean na dihatahon ni amangboru i, atik adong naung muli na naeng sihatahononmuna, tangkas ma hamu marboaboa. Sidoboti hami amangboru. Gabe ma tong angkup ni na horas. Mauliate ma raja nami, sungkun ni raja i. Tangkas do i nangkaningan di parnangkok ni mata ni ari. Na rap hita mangudurhon anak ni huria i na tu bagas joro, i ma anak nami dohot boru ni raja i, na manjalo pamasumasu parsaripeon i di huria di raja nami. Dison ma hami raja ni pamoruonmuna raja Nababan marnatampak dohot raja ni pamoruon nami, raja ni dongan sahuta nami. Di sungkunsungkun ni raja i, i do na boi hupasahat hami di tangkas panggabean parhorasan, asa tangkas ma hami na pasahathon di jolo ni raja i, songon hata nami nangkaningan di huria i do i na manjalo, asa dison ma hami raja nami marnatampak pasahathon songon dia adat nami di parumaen nami, pasahathon somba ni adat, somba ni uhum ma, sidoboti ma hami tulang na basa, botima. Mauliate ma amangboru. Tangkas didok hamu nangkin na pasahathon somba ni adat, somba ni uhum ma hamu, jala na marhata sinamot ma hita nuaeng amangboru. I ma sidangkasna raja nami, di tangkas ni somba ni adat i na marhata sinamot ma hita. Sidoboti ma hami tulang. Na uli ma i amangboru pandohanmuna i. Na marhata sinamot ma hita hape sadari on ate amangboru. Nunga pitu lidinami paualuhon jugianami. Nunga uli nipinami hami marga Ambarita, ai ro ma hamu manggohi hajutnami marhite sinamot ni borunami. On pe amangboru, huolopon hami ma i. Tarsongon dia ma konsep na naeng sihatahononmu, di na naeng marhata sinamot hita sadari on, tangkas ma raja ni amangborunami marboaboa. Mauliate ma rajanami. Molo tung pe songon i di pandohan ni raja i songon na manungkun tu hami, di tangkas ni na marhata sinamot, dison ma hami pasahathon somba ni adat i di parumaennami, na gabe boru ni raja i parumaennami, na pasahathon sudena dohot di angka suhi ni ampang na opat di sitamba ni sinamot ni boru raja i. I ma didokonna jala ulaon sadari. I ma di tangkas ni songon adat sisale mangelekhon, sisale mangurahon. Sidoboto i ma hami tulang na basa. Mauliate ma amangboru. Didok natuatua, pat ni gaja inna tu pat ni hora. Tutu ma hamu marga Nababan anak ni raja, jala na malo mambuat roha. Tangkas dihatahon amangborungku nangkin, di konsep ulaonta sadari on na marhata sinamot, sisahali manombahon, sisahali mangelekhon, pasahatonmu ma suhi ni ampang na opat, todoan jala pasahatonmu pangalambungina, dohot angka pinggan panganan ate amangboru. Na uli ma rajanami. Las mangujungi ulaonta annon, ulaononta ma ulaon sadari. Mauliate ma amangboru, di pangidoanmuna i, hugabehon hami ma i, las ma rohanami disi amangboru. Sidok boti ma hami. Alai. Alai amangboru. Na uli tulang. Andorang so hugabehon hami di na sahali manombahon sahali mangelekhon hamu sinamot ni parumaennami. Asa jolo sinamot ni borunami. Asa jolo huliathon ma jo pangkataion on tu hami na marhahamaranggi, suang songon i raja ni boru, tarlumobi ma mangido paniroion panuturion hami sian horong ni hulahulanami. Na uli ma ulaon raja i ma. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, parsadaan pomparan Ambarita Raja, nang dohot raja ni boru. Suang songon i nang di hamu dongan sahuta, tarlumobi ma annon tu hamu hulahulanami dohot tulangnami. Tangkas do dipaihutihut hamu pangkataionta dohot raja ni pamoruonta marga Nababan. Naeng pasahaton ni nasida ma sinamot ni borunta, sinamot ni maenmu anggimu. Didok nasida sisahali pasahathon, sisahali manombahon, sisahali mangkatahon nasida. On pe di hamu raja ni boru, hupasahat hami tu hamu asa baen hamu pandapotmuna. Raja bolon. Anduri do inna antong ianggo pamiari, andalu do antong ianggo panduda. Hamu do hulahula dohot tulang na maniroi mangajari. Tangkas di partingkian on, di na mangkatai hami dohot raja ni pamoruonnami, Raja Nababan Borsak Mangatasi. Di na naeng pasahathon sinamot ni borunami, beberemu, pahompumu, sisahali manombahon, sisahali mangkatahon. Tung so puluk do rohanami manggabehon i rajanami, ianggo so jolo dituturi jala ditiroi raja i hami. On pe, dapot ma tingkina, dapot ombasna, asa tuturi raja i ma hami. Borunami. Jala horas. Andorang so hupasahat hami panuturionnami tu hamu, amangborunami Raja Ambarita, asa hupasada hami jo tahinami, hami na mardongan tubu, na marhulahula, songon i dohot na martulang. Mauliate ma. Di hita horong ni hulahula dohot tulang. Dison tajalo do manjalo panuturion ma tu hita raja ni parboruonta, asa tatuturi ma nasida. Hujouhon ma hita horong ni tulang dohot hulahula. Hulahula hami ma Raja Simanjuntak, tulang Raja Simangunsong, bona tulang Raja Sitorus, tulang rorobot Raja Tampubolon, hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus, Raja Hutagalung, Raja Simangunsong, Raja Hutajulu, dohot hulahula anak manjae, Raja Manullang, Raja Marpaung, Raja Sidabutar, Raja Ginting. Hupasahat hami ma tingki tu hamu. Andorang so tapasahat pangkataionta tu raja ni parboruonta. Mauliate ma di hamu na horong ni tulang songon i nang hulahula. Di hamu raja ni amangborunami Raja Ambarita. Gabe tulang. Rajanami, hubereng hami do songon dia denggan ni ulaonta on. Somba do hamu tutu tu sude hulahula. Mangan hami di bagasan las ni roha songon i nang minum aek sitiotio. Sian hami raja ni hulahulamuna dohot tulang, las situtu do rohanami, hubereng hami masipaolooloan do hamuna dohot raja ni parboruonmuna Raja Nababan. Sidohononnami ma songon palintang ma pagabe tudoshon sipaolooloan. Arimu ma gabe molo olo hamu masipaolooloan. Ima tutu. Songon i ma panuturion sian hami raja hulahula dohot tulang. Horas ma. Jadi songon i ma amangboru. Na uli tulang. Nunga huliathon pangkataion di hami na marhahamaranggi suang songon i sian raja ni boru bere beberenami dohot dongan sahutanami, tarlumobi ma paniroion panuturion sian hulahula dohot tulangnami. Boha amangboru, nga boi gullitonnami sinamot ni borunami? Dihatahon raja. Didok na tuatua, nihuturi ni dangkadangka, mangkadabu do ebeng-ebeng. Di hami marga Ambarita ndang na apala gulut di hepeng. Alai molo pinatao bubu i dapot do i sibahut, dapot do nang porapora. Molo pinahuta antong boru i jaloon ma sinamot na gabe sibaen las ni roha. Amangboru. Na uli tulang. Tudutudu ni hutahuta inna, tudutudu ni hutahuta inna, parasaran ni hatubuan ni tadatada. Pangidoan ni hulahula sitongka do sijuaon. Pos do rohanami di sinamot ni borunami, godang ma pasahat hamu amangborunami. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma rajanami. Jala i do tingkosna di pandohan ni raja i. Alai paima so hupahatahon hami raja i pandohan ni raja i di sinamot ni parumaennami. Son do hami na mardongan tubu. Raja ni borunami songon i nang raja on, lumobi ma i na huparsangapi hami horong ni hulahula dohot tulangnami. Asa pir tardok hami songon mangkatahon rajanami di hata ni raja i, hupangke hami ma jo partingkian on. Rajanami, boti ma. Gabe amangboru, ulahon hamu ma. Jadi mauliate ma di hita. Di dos ni rohanta nangkaningan di na gabe ahu mangalusi. Nunga singkop songon i panungkun ni raja ni hulahulanta. Sisali mangelekhon, sisali manombahon. Nian nga dos rohanta sian bagasta nangkaningan. Alai tingki on ambea dope di hamu raja ni borunami. Asa partingkian on pinasahat tu hamuna, paima so sahat tu raja hulahula. Mauliate ma di hamu rajanami dohot parhorasan. Hupaihutihut hami do sude na hinataanmuna. Tung mansai denggan. Hombar tusi dohononnami ma sian hami boru bere, mangoloi jala mangihuthon ma hami siap mangulahon. Botima.